Awn ni. Dwi'n meddwl bod yna neb arall yn catraffaeth. Ymuno fo'n i'n neud dwi'n wedi clywed i'n byg â neb, felly... Nawn ni gychwyn, dwi'n meddwl. Iestyn? Ia. Yeah. Wel, croeso chi'n gyd yma. Mae o'n od ofnadwy peidio gweld eich gwynebau chi gyd. Mae o'n mynd i fod yn od iawn peidio gallu eich clywed chi'n siarad, yn od iawn peidio gallu clywed gymeradwyaeth y falle hefyd, ond dwi'n gobeithio wedyn ni dod ar rhywfaint o'n ysbryd nosweithiau llenyddol i chi yr un fath. Mynd i ofyn i chi ar y dechrau fel yma, cofiwch os ydych chi yn gwylio ac yn mwynhau, cofiwch dynnu lluniau, rhannu a faint fyndwch chi lle, mi fysa fo'n gret os fydd pobl weld bod hyn yn ffordd fedrwn ni gario ymlaen i wneud pethau drwy adag anodd yma. Heb ddweud lot mwy, neu ddweud mwy wedyn, dwi'n mynd i berfformio cywydd sydd wedi sgwennu i groesawu pawb i'r digwyddiad hanesyddol yma. Cywydd creisys, nag i sori, cuddio creisys mewn cywydd croeso. Croeso o ganol creisys i line-up beirdd ar flaen bus, a'i lond o stwff i gwffio, rhesi claf o ddrysau clo, at wyl heb gerddi tila, mond rhai iachus stampus da. Croeso o ganol creisys i erddi llawn beirdd y llys, lle mae blodau a llysau llen yn deilio fesul dalen, salad a llenill cadair, cychwyn gwanwyn ym mhob gair. Croeso o ganol creisys i dau braf lle nad yw brys y dorf yn dod i darfu ar y rhain a'i geiriau hi, cliwch heno ei brolio bras yn saff o glydwch sopas. Croeso o ganol creisys, mae barddoneg, bloneg, blus a amwyniaeth ar ein menyw yn un melus stampus stiw, bu i'r rhain bob un barhau i ganu o'i ceginau. Croeso o ganol creisys i line-up beirdd ar flaen bus. Croeso o ganol creisys. Croeso o ganol creisys. O roi'r gair hwnnw ar goedd nesu a wna'n hynysoedd. Ond tai cymaint llai yw'n llu. Fe allwn dyfu felly. Wel. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Na i sôn rhywfaint am drefn y noson heno i ddechrau. Da ni'n mynd i rannu'r noson yn ddwy ran. Felly fydd yr holl feirdd, Caryl, Osian a Sara, yn gwneud dau set o gerddi, un yn yr hanner cyntaf, un yn yr ail hanner. Mae gennym ni bethau eich diddannu chi ar hyd y ffordd, fydd yna fwy am hynna yn y man. Os da chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau i'r beirdd sy'n cymryd rhan, neu jyst siarad ymysg eich gilydd, mae'r chat ar yr ochr yn handi iawn ar gyfer gwneud hynny. Be arall dwch? Ie, fyddwn ni yn cymryd toriad yn y canol hefyd o ryw 10 munud i chi gael mynd i'r bar, mynd i'r toilet neu be bynnag lly. Ie, so heb ddweud llawer mwy, be dwi'n mynd i wneud ydi cyflwyno y band ta i chi heno. Dwi'n gobeithio eich bod chi gyd yn allaw wedi cael y copi o'r pamffled sydd wedi cael ei lansio heno i gyd fynd efo'r noson. Mae yna gerddi gan y tri bardd yn hwnna. Da ni'n falch ofnadwy o fod yn rhyddhau hwnna heno hefyd. Dwi gair bach am Osian Owen, sef y bardd cyntaf i perfformio gerddi heno. Un o Felin Heli ydi o'n reiddiol, ia, dych chi'n gweld o fanna yn y Chris Coch. A dwi'n gwybod, mae o'n cydletia efo Caryl Bryns hefyd ar y sgrin, felly os da chi'n gweld nhw'n sbio allan o'r sgrin, mae siwn yn sbio ar ei gilydd ma nhw. Mae o'n byw yn Gaernarfon ma, hefo Caryl, efo y Gath, hefo dau bysgodyn, efo enw a gwych, o'r enw Dyddgu a Bwchadanas. Be arall yn gynnu ddweud, mi nath o hanes yn 2018. Fwbl ysteddfod ryngol, ennill y gadar a goron. Fi oedd yn ail, ges i gam.
Na, dim gawn. Da iawn chdi os. A nath ennill cadar ystyrod yr urdd yn yr un flwyddyn tasa hynny ddim yn ddigon. Oedd e hefyd yn un o feirdd her can cerdd nôl yn 2018. Felly, heb ddeud gair yn fwy, dwi'n mynd i basio chi drosodd i osian sy'n mynd i gyflwyno rhai o'i gerddi. Diolch yn fawr i Estyn. Cywiriant sydyn, dim ond un pysgodyn aer bellach yn anffodus, mae bwch y danas wedi'n gadol ni. Hws os beth efnos yn ôl bellach, lle a yna ni, ni, beth i godi calon pob. Na i ddechrau felly, mae'n siŵr, efo'r gerdd, gerdd i godi hiraeth yn ni gyd, gan amlwg fel mae pethau mynd, mae bob dim yn cael ei canslo, mae'r haf, fatha, ta sy'n cael ei canslo. Felly mae hon yn gerdd yn si sgwennu yn Eisteddfod Sir Conwy'n Llanrwst. Dris iawn yn amlwg bod ni ddim yn cael mynd i Idrig Aron Lenni ac y bydd Eisteddfod le, wel, eitha lleol, sef oedd Llun y Gwionydd yn cael ei hoedi am flwyddyn, ond dyna ni. Gobeithio ni ddwn godi glus yn ni i obeithio ni bob dim wella'n sydyn ac y cawn ni erbyn haf 2021 fwyd sy'ch chi bach yn fwy normal eto. Felly, trydan ydy hon. Trydan. Yn Eisteddfod Sir Conwy Llanrwst 2019. Cerddwn dan halogen y nos yn gwylio oren golau arael y machlyd a'i lafnau'n bygwth rhoi pigiad i'r cymyla bichiog. Ac yna, trwy'r smwclaw swsus pigon gawod hall drom. Awn i'n nai yn i'n blaenau a gadael i law awst rydy'r tir. Awn heibio i Afon Conwy a honno ei hun yn dechrau meddwi. Ymyn nhw'n ar dorf sydd yn dan gwyll yn gweud ei hun drwy eithiennau hen y dref. A gwn y tu allan fod y byd yn machlydo, ond be nawn ni ond codi caer o'n cwmpas a blasu rhyddhad yn yr awyr ddu. Mae'n fore syl ac mae'r byd yn estyn i frichio a diosg ei fwysg ni. Dad zipiwn ddrws y babell a gadael ei hiwcyn cwsg y dafna glaw syrthio i'r llawr a theimlo'r awel yn cosi brwy'n Dyffryn Conwy. Amnad iaith 5, 8, sorry, amnad iaith 9 tan 5, Llyn tan Gwener ydy hon. Nid iaith ag arogl inkjet toner yn drwm arni, na blas coffi na swyddfa yn chwerwyr geg. Ond iaith o'i rhoi mewn cae sy'n gwneud ei thrydan ei hun. Dwi'n mynd i ddarllen cerdd nesaf, oedd yn rhan o gasgliad nes i wneud rhai misoedd yn ôl. Casgliad y gerddi yn ymateb i eiriau anghyfieithiadwy, hynny ydy geiriau sy'n bodoli mond bod un iaith a bod yr ystyr i'r cweit yn cael ei chyfieithu i ieithoedd eraill. Ilunga oedd enw'r gerdd yma, sef gair sy'n dod o'r iaith Chiliba, a hynny mae'n ei lygo ydy unigolyn sy'n fodlon maddau'r camwedd y tro cyntaf, yn ei oddef yr eildro, ond yn cael digon y trydydd tro, felly dyma a'i lunga. Diwrnod arall, fel y diwrnod fi o'i flaen o, a'r holl ddiwrnodau eraill sy'n dirwyn o do ôl yn esgusodion shit a blodau ymddiheuriad gared siaw. Deffro. Fel y byd ti effro'r blaen a'r gwelyn blawd a'r cwrlid ddim digon hir yn methu a lleddfu'r bore oer sy'n pinsio'r creithiau. Mae dy goesa'n gleisio fel wynebau llyn, a chydynau eithin yn fodrwyau eu cwmpas. Rwy'n ti'n codi ac yn troedion ofalus rhwng fflawiau pren dy briodas sy'n yfflon dan dy draed i wneud paned. Er fod y bwriad sy'n swatio'n glydd rhwng cynfasau dy galon yn ddychryn byw i ti, dyma ddefod y synwyr. Oherwydd, wedi i greithio'r terfynu geilon dwt, bedd o'i yma i wneud paned, a gwylio'r cwdyn te yn mwydo'n braf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Osian. Edrych ymlaen i glywed mwy gen ti yn yr ail hanner. Dwi yn y letrydd i rwan ydy eich cyflwyno chi i gystadleuaeth yn noson. Mae gennym ni gystadleuaeth gyffroes iawn. Efo gwaber gyffroes iawn, sef y clod ar y bri. Os gennym ni ddim yr... Os gennym ni beth i roi i chi fel bethau. Ond y gysylltiaeth ydy i lunio haiku ar y testyn bwyd i fynd, gyd-fynd efo mis bwyd y stamp. Da ni wedi bod yn postio... Da ni wedi cychwyn yn barod ac mi fyddwn ni'n postio cyfres o'i temau ar fwyd yn ystod y mis yma sy'n gyffroes iawn.
Wedyn, mi fydd y buddigol yn ymddangos ar wefan y stamp. Ac beirniad, yr hybarch feirniad hen yma, fydd Osian Owen ac Aral Bryn. Felly, mi fydwch chi gyflawn yr egwyl, of gwrs, ond cymwch bapur a pensel o'ch blaenau ac cadwch yn ymwneud co. Y bardd nesa i ydw i'n cael y fraint o'i chyflwyno ydy Sara Borda Green. Mae Sara Borda Green wedi geniau magu yng Nghwm Hyfryd ym Patagonia. Ac mi gafodd hi magu yn siarad Cymraeg yn cymryd rhan mewn ysteddfodau, canu mewn cor plant, mynychu gwersi'r prosiect a mae wedi bod yn cynnal rhaglen radio ddwyieithog. Mae'r iaith wedi bod yn chwmpasu drwy bywyd mewn ffordd. Yn ddynawod, mi aeth Sara i Buenos Aires i studio gradd ac i weithio. Mi dreuliodd 7 mlynedd yn y Brifddinas yr Ariannin, neud Cymru, cyn symud yn ôl i Patagonia. Modd bynnag, yn dilyn cyfnod prysur yn yr Andes fel athrawes ysgol uwchradd, tiwtor, cydlynydd radio a gweithiau sgwennu credigol, aelod o bwyllgorau mur a murdd o beth eraill, mae'n barod am newid a mae'n di penderfynu dilyn cwrs gradd meistr yng Nghaerdydd rhwng 2016 a 2017, ac mae hi bellach yn byw Mangor, lle mae'n ymgeisydd PhD ac yn gynnyrchwydd addysg Sbineg yn y Brifysgol. Felly, heb oedi rhagorthu, heb fwy o ragymadroddi, dyma roi chi drosodd i Sara Borda Green. Diolch yn fawr. Dwi yma heno efo Lana. Dyma Lana, mae Lana yn housemate i fi fel, sef kids led tiwraig. Mae'n gweithio efo fi yn y Prifysgol hefyd, a dyna ni yn fyswyddfa achos mae gennym ni problemau efo'r Wi-Fi adre. Felly mae Lana wedi cytuno i ddod i rhannu'r noson efo ni heno. A dwi'n diolchgar iawn. Mae Lana hefyd wrth i'n dysgu Cymraeg. Mae'n gwybod geiriau fel trydanwr a heddiw a bethau sy'n dod i golwg yn y tŷ. So, yeah. Felly, dwi'n mynd i ddechrau heno efo casgliad o gerddi sgwennau llynedd. O'n i yn myfyriol ar y ffaith mod i wedi symud cymaint o weithiau a sut mae fy mywyd wedi newid cymaint o weithiau a sut ydw i wedi newid cymaint. Ac o'n i'n, dwi'n gwybod, yn meddwl a dwi'r un person a dawodd Cwm Hyfryd yn ddeunaw oed. Cymaint o flynyddoedd yn ôl. Felly dyma gasgliad o 5 celf. Yn ei dechrau efo paradox. Pe baent yn stripio o longth y seis a hyd ei thaith dros y don, bob un o'i darnau pren a rhoi rhai newydd sbon yn ei lle, a fyddai'n dal i fod, ti'n meddwl, yr un hen beth? Wrth roed yr orsedd. Wrth lwytho'r car i gychwyn a chod i ffenni edrych fyny, mae'r adgofion fel slap parhap yn ei tharwm dirybydd a thybia. Allwn i hoelio fy mesedd yn eiram yn y ddoedd mawr fy mro, yr eiram eddal sy'n gorchuddio eu pennau fe leisin ar deisen antian yn y 50au. Allwn anwes i'r goedwig ar y llethrau a thimlo'r garwedd gwyrdd ar flaenau'r bysedd fel cap taid neu ffedog nain yn eistedd ar y fain cynhysgod y fferm fi roi'n diwrnod o waith. Na, ni allai. Mae'r dyddiau hynny wedi hen diblannu ar sgwyddau'r hael sy'n suddo dros y gofaon hyn, yr andes hael sydd mor galed i'w gadael. Buenos Aires, la ciudad de la furia. Ar gyrion gorwelion yr alltud roedd hi crafau trimwel yr awyr hwyr, a'i ffrensi magnetig fe hyd oedd yn llwyr fel lleiad drymus, fel llan o trwm. Yn llawn gobaith cofleidiodd y bwystfil a'i rhythm difaid, heb ob yn rhodiodd ei strydoedd, deifiodd yn ddwfn, anodd oedd weithiau dal i anadlu. Ar gyrion breuddwydion deunaw oed, ni wyddai'r tisw o graciau oedd eto i ddod, na'r môr o ddadrithiad fyddai'n llifo trwyddo fes i'r deigrin o'r llygau lled agored. Cariau o hyd y cariad rhad o ffynnon y ddinas ffyrnig hon. Er y gwyddai nawr na ddeiau nôl y rhan ohoni a rhosodd draw. Gwalia.
Ar y wal, mewn darlun, mae awyr las bell yn llafurganu. Tu allan syllla cwmwr llwyd yn fyd ar stribed tai teras twt y stryd. Brysia a fanwylid, rhaid mynd trwy lwybrau fflat regana Grangetown ar bai, heibio i lafon taf i'r hen lyfyrgell sy'n aros amdanat yn ddi a mynydd. Trwy'r ffenest mae'r glaw yn ffrwydr yn fil o ysgyrion brai. Myfrododau'r bore bach a chysu'r paned a charthen o lan. Brysia a fanwylid, rhaid mentro ar hyd lonydd terth, heibio'r orsaf dren i'r coleg ar y brin a'i risau hendrau, leu sawl a ddewyd a'i dŵr o heriau. Dadgyddiad. Mae codi pabell yn lle stafell yn gyrchfan iddi ac ymer ei hesgyrn mewn credu hun. Adeilad i lloches a llawn drylliadau yw tynged yn nomad. Yw ei stori hi. Diolch. Diolch o galon i chdi, Sara, am y cerddi hyfryd yna. Mae'r pump cerdd yna, ond mae'n digwydd yn y pamphlet a ni'n cyhoeddi heno. Dwi'n siŵr bod chi'n gytuno bod nhw'n hollol hyfryd. Da ni'n symud ymlaen at fardd ola yr hanner cyntaf rwan, sef Caryl Bryn. Un o amlwch yn reiddiol ydy Caryl Bryn, ydych chi'n gweld ti yn y canol yna. Mae hi yn un o ffrindiau ffyddlonaf y stamp, wnaeth hi gyhoeddi cerddi yn yn rhifin cyntaf i oed ni. O, dair blynedd yn ôl erbyn hyn, yn ôl yng Ngwanwyn 2017, a wedyn gafon ni'r rhaint ar yn hrydedd, jyst i union i flwyddyn yn ôl o gyhoeddi cyfrol cyntaf, product placement, da fanna, swn i'n dweud, cyfrol cyntaf erioed Caryl Bryn o farddoniaeth a rhyddiaeth, sef hwn ydy'r llais tybed, a nathon ni hefyd gyhoeddi allan i cherddi i gyd fynd hefo fo. Ar y funud, mae'n amlwg yn anodd cael gafel a gopis calad o bethau, ond mae holl gyfrolau, barddoniaeth y stamp a'n cyfrolau eraill ni gyd ar gael i'w lawrlwythau fel cyfrolau digidol ar y we, a mae'r album yma ar gael i'w rando am ddim ar SoundCloud y stamp. Felly, swn i wir yn cynghori chi fynd i'w rando ar y cerddi ar fanna, achos mae yna ysbryd a teimlaid arbennig iawn iddyn nhw. Gafon ei recordio yn Eglwys Sant Padarn yn Llanberis. Yw ddwrnod mis Chwefror dwytha. Mae hwnna'n ddwrnod cofiadwy iawn. Felly, ia, na i adael i Caryl i chyflwyno ei hun a i cherddi. Helo, diolch Iestyn. Ia, oedd yn sicr o hynna'n ddwrnod cofiadu iawn iawn. Mae'n sgeri feddwl bod yna bron iawn i flwyddyn di mynd ers i fi gyhoeddi'r gyfrol. Ers hynny, dwi wedi cwblhau MA Sgwennu Creadigol yn Brifysgol Bangor. A rhan o'r MA hwnnw, mae'r cerddi dwi'n mynd i ddarllen i chi heno yma. Y gyntaf, dwi'n mynd i ddarllen i chi ydy Ward Dewi. Ward Mamolaeth, nes i sgwennu hon ar ôl gwylio gyfres Pili Pala ar Ysbydorec. A mae'r linell gyntaf, diolch i rywun arall, nath rywun ddeud hon lle wedyn mae'n lle gynghanedd. Felly dyna lle ddoth y gerdd lle. Felly dyma hi, Ward Dewi. Mae hi'n oer o dawel yn Ward Dewi. Mae hi'n oerach na sgrech babi'n crudo'r coridorau cyn i'r hael ddygwth codi i ddwy'n gwenna darparu enni. Rhyf ydyn nhw yma, yn bathled Pili Pala, yn atsgodd o hen gusannau'n lowynod bach, yn glynu'n heidiau byw wrth ennydd un o dau, yn wreichion y troi'n dri, ond mae hi'n oer o dawel yn ward dewi. Diolch yn fawr. Nesa, dwi'n mynd i ddarllen i chi. Ia, mae hon yn debyg iawn i'r rhan fwyaf o'r cerddi sydd gen i fi yn y gyfrol, gerddi serch myfyriol. A 55 ydi enw hon. Mwg exhaust a hen sgript, yn trio ffoi rhwng dwy set a dwy sgwrs. Dwy gil wen a gobeithio'n ffôl yn canlyn rhwng dwy sws. Stympia pags a gofidia cas yn un a gofna'r gwynt. Poenna'n boer drwy gil y ffenast rach. Er bod oen dal ei afael yn dyn
chwerthin ysbarlon yn mestyn a'r gwrychion yn diflannu'n olyg wrth i'r eliadau o ddiweddyn drwsbwl. Ond pan ddaw rhywbeth sy'n hwn sy'n gafael i dahawlio dros dro ac erbyn i dy gofili dy gallio, dwi'n gafo na fyddai yno yn dy ddisgwl. Diolch yn fawr iawn. Reit, dyna ni yr hanner cyntaf wedi dod i ben, dwi'n meddwl. Gynna ni ddyletrydd bwysig iawn sydd fel arfer yn perthyn i Llyr Titus, fo ydy'n arch dynwr rafflau ni. Ond da ni wedi penderfynu bod ni yn mynd i gynnal raffl heno. Mae Llyr yna rwla yn yr chat. Ond fo sy'n tynnu raffl ma'n ysbryd, ond mewn gwirionedd beth sy'n tynnu fo, dyn nhw generator randomnamepicker.com ar y we. Mae pawb sydd yma heno wedi cael ei roed i fewn i'r randomnamepickergenerator.org. Yr wobr fawreddog ydy nid clod mawl a bri, beth ar gystadleuaeth haikus, ond pecyn o holl gyfrolau barddoniaeth y stamp fel casgliad digidol. Felly dwi jyst yn mynd i fynd i'r sgrin wan lle mae'r enwau gyd ar gyfer pawb sydd yma heno. Dwi'n mynd i glicio pick a random name a mae'n mynd i ddod arwain fyny i fi. Mae'n debyg. Ni, mae'n suspense, gwych chi'n gwneud rhyw drum roll neu beth os ydych chi eisiau. Ni, the winner is, meddwl peiriant, Osian Rhys Jones. Dwi'n gobeithio bod o'n bresennol yma, heno. Geith o sefyll ar ei draed os ydio. Ie, yndi mae yna, mae yna. So ie, mae Osian, Llangfeta Mawr Osian, ti di ennill y llyfrau i gyd, so na i e-bostio hynny draw i chdi yn y man. Llangfeta. Ie, so oedden ni'n meddwl sy'n ni'n cymryd rhyw 10 munud bach i chi gael mynd i sgwennu haikus, a mynd i toilet, mynd i bar, a be bynnag da chi'n ei gwneud mewn egwyl ar noson fel yma. So nawn ni stopio am y tro a nawn ni weld chi'n ôl yma tua 20 munud i naw. Reit, dwi'n meddwl bod ni'n barod i ailgychwyn. Os ydy pawb yn ôl yn ei seddi, pawb efo wedi ailenwi diodydd a di gwagio i bladders, os oedd angen gwneud hynny. So, mae gennym ni Sara, Osian a Caril i ddod eto efo mymryd mwy o gerddi, a mae gennym ni beirniadaeth yr gystadleuaeth haikus. Os ydych chi eisiau gyrru nhw, a croeswch chi'r nhw ar y chat, rhowch fatha haiku, a wedyn yr haiku, mae'n ffordd fel bod ni'n gwybod mae haiku ydy o, a jyst chi'n myfyrion uchel, lly. Felly, ie, gwnewch yn amlwg bod chi wedi gyrru haiku, a mi fydd Caril ag Osian yn cadw llygad ar y chat i weld nhw fel maen nhw'n dod. Iawn. Dwi fod i ddechrau hynny yma, drwy'r ffordd mae cerdd o'r rhaglen sgan i ymlaen. Sy'n golygu, mae rhaid i fi agor dogfen ar yng nghyfrifiadur. Chi'n gweld pawb ar y munud ydych? Na ni. Un person ar y tro rwan gobeithio. Dwi'n siŵr pan bod chi'n sbio ar Iestyn, tra bod fi'n siarad. Di pawb yn hwyd, yndi? Pan bod yr... Ydych chi'n gweld fi, clywed fi, ond yn gweld Iestyn? Drio hwnna eto. Ydych chi'n gweld fi rwan? Na, dal Iestyn. O, na, ydych chi yn yng ngweld i? Oce, okay, just yn sgrin i sy'n nod, allu. Iawn. Dim bwys o gwbl. Ie, yeah, sori. Ges i'n distractio fan'na gan dechnoleg. Ddrwg, diolch chi. Ac... Reit, mae yna rybydd cynnwys ar gyfer y gerdd yma.
Dim achos bod y bastynu ni hi yn anffodus. Mae yna gyfeiriadau at drais yn y bymerched, felly os nad ydy hynny'n rhywbeth ych chi eisiau gwrando arno fo, swn i roi mute ar y sgrin am ryw ddau unud. Cerdd i hon yn rhyw fath o ail ddehongli chwedl Llyn y Fan Fach. Ac Merch y Llyn ydy'r teitl. Felly dyma ni. Ac ar y bore pan dynwyd merch o'r llyn, roedd yr awyr wedi ddarnio'n glytwaith clisiog. Y llian a'r cotwm a'r glân plygwynydd yn fantell i'w dal wrth i'r llyn neu ffoeri allan. Y glaw yn bwythau pigog, rhesi a rhesi o nodwyddan cwiltio'r awyr, yn pwytho'r defnydd yn tynnu'r cwbl yn rhesi tyn. A dyna hi, yn glais rhwng y glân a'r drain. Yn dyner, dyner fel y mil dalen mae'n ei dal, yn ei dwy'n i'w hendrau a hitha a'i thraed noeth ar lychu'r gegin, mor llyfn a cherig llyn. Daw o hyd iddi, un noson yn dawnsio noeth yn y glaw, cangau'r berllan yn curo'r rhythmau gwallt yn lyb, ei chlyniau a'i brynau'n chwipio a'i llais yn iban fel paetau gwynt bolch yr oeddrws yn codi drwy hysgyfaint, ei llygad yng nghau ar nos i gyd yn gwneud pethau rhyfedd efo hi, y gwartheg yn y beidi hefyd yn ido neu yn canu, a'r cŵn yn ei cytian cnewian, ac fe wyddai ei fod wedi dod ar rhywbeth diarth iawn i wely. Yn y ffair mae'r mama'n dal babanod at ei bronen dynach pan mae'n cerdded hibio, yn rhoi ceiniogau heiar ni bwyso ym hocedi'r plant, yn pwytho paderau i goleri eu crysau, yn dyrdio'r gwyr am brynu bara llaeth a'i menyn, wrthan ei oglyfu ym melun hallt a'i gwefusau. A dyna'r ergyd gyntaf, a llygaid gwyr y dren tyllu dillad mae'n ei dyrnu'n ddi las yn lliwio'i chroen yn liwian as dychmygau y gallai croen i wisgo. Daeth yr ail ar ôl y plentyn cyntaf. Roedd hi wedi peidio dawnsio ers y flwyddyn honno, roedd ei chlunia erbyn hyn yn teimlo'n rhy swrdd, rhy drwsgwl drwm. Yn chwyddedig teimlo'n ellygen eithfed, teimlo'n glais byw, teimlo'n ddi-symud a phanofeilodd yn ddi ei fysedd ar bont ei hysgwydd dan ei sgert ar ei stumog ac yn ei gwall ac ar ei bron. Ei bron, y fron, y stumog, y wallt, y goesau, ei goesau hi o dan ei bwysau, hi yn rhywle, yn boddi, y perthiarth yn ei gwely. Hitha wedi thynghedu aros ym un tro arall. A daeth, ben bore, yr ail dro yn ôl i'w dilyn gyda'i goesau a'i fyrichiau bach yn berffaith ddiel. Cangymeriad oedd y trydydd fel bob tro, taran gletach na'r bwriedid. Ei gwaed yn croni'n bwll ar garreg aelwyd. Ac felly aeth yn ôl a thynnu'r dŵr amdani, gwneud amdo awyr lwyd a llwyr ddiflannu. Reit, honna i roi downer ar y noson. Ar y nodi'r hapus yna. Ymlaen o'n i felly, ymhleser i ydy cyflwyno Sara Borda Green i chi'n oed eto. Dach chi'n gwybod amdani erbyn hyn. Dos yma angen unrhyw fath o rag ymadroddi gyda fi, felly a'i'n syth nôl at Sara. Diolch, Greg. Ar gyfer y set yma, dwi'n mynd allan dwy gerdd. A mae'r ddwy yn dilyn y thema pobl sy'n diflannu. Ac mae'r ddwy yn ymwneud ar ariannu'n fel gwlad. Mae'r un gyntaf hefyd yn rhan o berfformiad cywion crynog Gwen Llynedd yn y Senedd, efo Beth Celyn a Manon Owen. Manon Awst. cyfynu ein gwahodd i gymryd rhan mewn digwyddiad ar gyfer camlwyant i gofio camlwyant rhyfedd byd gyntaf. Ac nes i sgwennu am Madres de Plaza de Mayo, sef mamau Plaza de Mayo, Buenos Aires. Nhw oedd y rhai oedd yn protestio ac yn gofyn ac yn chwilio eu plant a'i wirion nath un bennaeth ariannu'n diflannu rhwng 1976 a 1982. Ac beth o'n nhw'n wneud oedd gwisgo cadach gwein wrth eu pennau efel ar y pennau fel mae'r llun yma yn dangos. Ac i fi oedd pan gyrraedd i'r llynedd o'r ariannu'n ymysio nawr oedd y liliwen fach o gwmpas yn yr ardd ym Hopman ac oedd hwnna'n goffa fi o nhw. Felly dyma liliwen bach teirged i Madres de Plaza de Mayo. O liliwen bach, o ble daeth os ti? Anwesais gromlin y ddeiar am 2 awr ar ddeg,
Y cwbwth i angen i adael mi Buenos Aires a dwndwr a'i bwrlw mae bywyd stwbwrn tu ôl. Ac nawr, ar yw wawr i o nawr, tra'r oriau'n tod i'n araf lawr gwydrau ffenest gadwig ar osaf, am dren ar oriau allfrig i lithro ar hyd traiciau syth ar y ffordd adra, adra plis. O Liliwen fach, o ble daethos ti, ar gwynt mor arw ac mor oer ei gri. Ar ysbaid rhwng gywyrwn a thren, daw llai seiren wen o weilod fy mag, ac er gweitha'r jedlag ni allaf o'n dildio, trwy gyfrwng cyfrol swynol rwy'n cilio i fyd fflers a ffrinj a sgertiau byr, milwyr a chapiau a gynnau hir croeso i'r rhyfel oer. Ble bynnach y bo, Vietnam neu'r Congo, Ariannu'n cymerwch eich tro. Dyna pam ar y gornel, ar ddiwedd y map, ceir sawl cadair wag o gwmpas y bwrdd, yn istawrwydd rhyw arf. Ble mae Daniel? Ble mae Daniel? A'i cuddio mae o dan fflers a fein i'r roc. Pwy a wyr neu bed i'r od? Diflanedig fe'i elwyr gan lywyd o lad. Mae'r geiaf wedi cyrraedd, bydd yn dawel nawr. Diflanedig fe'i gelwyr gan lywyd o wlad, 30,000 ohonynt, na cymal, na thraw. O, Liliwen fach, o ble daethos ti, ar gwynt mor arw ac mor oer ei gri, sut y mentrais di allan drwy'r eir ei gyd? Roedd y gwynt yn groes a'i gri yn gas, ond, er hynny, yn ddirybydd, lagurodd ffymryn o lais wrth safiad, jyst Liliwen bach. Gwisgodd sawl mam cadach gwyn ar ei ffen i ddangos ei ffoen i ofyn am help. Ac yn plas a ddim asio troedd y sibrwd yn llef, ble mae Daniel, ble mae Daniel? Ac yn dwysach, ble mae Diana? A'i babant Clara? Hyd heddiw, daw atai neu cwestiynau teg. Ble aethwch am mab? Ble mab y merch? O, Liliwen fach, o ble daethos ti? Ar gwynt mor arw ac mor oer ei gri. Sut y mentrais di allan drwy'r eir ei gyd? Nid oes blodyn bach arall i'w weld yn y byd. Ar ryw nawn i o nawr, o'r diwedd cyrheddau sadra. Ar Lilis yn sôn bod y Gwanwyn yn mynd i dod. Diolch. Ac yr ail un ydy ble. Mae ble yn sôn am Mari Dafedon. So dyma llun o'i mam a llun ohoni hi. Cafodd ei herwgipio gan rhwyddwed masnach i bobl fyddai'n Gymraeg, fel Sex Trafficking Network, tua 20 mlynedd yn ôl, ac daeth hi erioed i golwg eto, a mae mam wedi wneud ymgyrch ofnadwy chwil amdani hi, naeth hi actually fel troi'n bitain i fod yn rhan o'r rhwyddwaith yma i chwilio amdani hi, ac mae hi'n esiampl yma wedi codi ymwybyddiaeth am y problem byd-eang yma. Felly, ble? Ym mha gornel mae'r geiriau yn yna'n ganwyd yn cwrdd i'w wisgo i morwyndod? Ble a'i trydariau da dilewyd i wylo i fonolog wag? Pa fodau'n dal heddiw carbon y silff honno a losgwyd yn Alexandria? Pwy sy'n smygu'r sigaret nad ydw'n ei prynu? Ble yn gwmws mae gwaed y cleisiau'n mynd? Pa dwll sy'n croesawu celloedd ein croen pan gaiff ei grafi? Ble fydd o raig yr eiliad y bydd o'n pallu anadlu i gyrau dyddeiau? Ble fydd ei gŵr ar awr ei hadgyfodiad? Ym mha gyflwr rwy ti wrth wrando ar y gerdd hon? Ond ar ben hynny gyd ysgwn ni, ble mae hi heddiw? Ble mae Mari Dafedon? Diolch.
Diolch yn galon i chdi, Sarah, am y cerddi dderbynol anhygol yna. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi cael o'r gwledd gynti hynna, felly diolch am hwnna ag y cerddi nes i ddarllen yn hynny'r cyntaf. Dwi'n mynd i ddweud llawer o fama, mond y chyflwyno'ch chi nôl i Osian Owen. A dwi'n ama falle bod na ryw ddeiawd bosib yn mynd i ddigwydd yn ystod y set yma, felly dwi'n edrych ymlaen a dwi'n mynd i basio fo draw i'ch dwylo bepris chi. Ffwr, Iestyn. Ia, mae'r gerdd nesaf gen i, wel, deialog ar-lein rhwng dau berson, felly dwi wedi comisiynu neu dwi wedi rhed dod y caryl yma i helpu fi. Ia, mae'r gerdd, fel nes i sôn yn rhan gyntaf, mae cerddi'r gen i oedd yn rhan o gasgliad yn ymateb i eiriau sy'n mynd bodoli mewn un iaith neu eiriau na allu'r mwy cyfeithu nhw. A'r gair dwi'n mynd ariol oedd i Hansius Nibel Pfeffer o'r Almynneg. Mae yna rybydd iaith yn dod efo'r gerdd yma gyda llaw. Mae'n gerdd sy'n ymateb, yn gywydd sy'n ymateb i'r hinsawdd gwleidyddol oedd hwnni pan maen ni'n sgwennu'r gerdd. Erbyn hyn, pethau sydd yn mynd yn angodd ers i'r virus mae'n dod o gwmpas. Dwi'n gwybod bod pobl yn cofio Brexit neu be. Ond mae'n air anhygoel yn drio i ddeud eto. Dwi eisiau rhoi shout-out i Eli Stafford am helpu efo'r ynganiad. Felly, fai o ddeo os dwi'n cam ynganu. Hansius Nibel Pfeffer. Dwi'n bod yn air arbennig. Yr hyn mae yn ilygu yn llythrenol ydy. Y cachgi sy'n fodlon beirniadu a rhoi dy biws a hynny o bellter saff. A mae hynny wedi dod yn mor hawdd fel mae pethau rwan o cyfyngau cymdeithasol o'r felly. A'r hyn mae'n ilygu llythrenol ydy yr un sy'n taflu peler eira efo mannag am ei law. A dwi'n bod hwnna'n jyst yn ymadrodd arbennig, dydy. Felly, ia. Yeah. Ti well o fod ti allan o droi'r byd ar pedwar ban i ffwr na gildio dy ffi yn hynafol i fawr afin o diroedd cyfandirol sy'n dod er mwyn ceisio'n dôl. Clwydda, dwi'n cywilyddio ar holl spin i wenwyn o, y spin sy'n fymryn o sbort i giwed wen, i gohort, yn ytar gwyll o Eton na'i was hael yn swyddfa'r syn. Y boi blond, mae'n genius. Blair. O hyd yn llawn hyder, weithiau mae braidd yn chwythig. Deud pethau smal. Ai dal dig, boi o reit, ai, awkward braidd yw feilin Machiavellaidd. Jyst boi normal, rasgal, brog. Isio sylw. Boi selog. Iwerin mewn trybini, Farage yw ei chyffur hi. Farage, mae'n siarad mor ffraith. Boi iawn, boi'n hannibyniaeth, efo iel yn codi fawd. I gamra hael ei gymrawd o bapur cachur UK unlliw ac UK'r nynlle. Daily Mail y chwedlau mig, llond o wenwyn Llundeinig sy'n moeli'r gwir, fesul gair, dwi'n ryddid ei harwyddair. Anwiredd mewn oes arw yw cysur ei papur pŵ. A'i dyma'r Brydain arael, myn y teulim sy'n ddim ond hael. A'i dyma'r Gymru arall, y Gymru ddu, Cymru ddall. Yn chwedl y genedl sy'n gaeth yn hialau ei hiliaeth. O, oh, taw, Dick. We voted out. Na fo'r eco. Sio knock-out? Pam wyt ti mor blydi blin? Boris, di boi o werin. Boi o werin? Pwy? Boris! Yn neud dim ond taflu di sym halas bras i gos brau yn y deyrnas cael dyrnau. At Believer 2016, sain off. Diolch, Carol. Nes i sgwennu hwnna rai misl yno, a dwi'n fel pawb arall yn gobeithio gwellad brysog iawn i Boris Johnson a phawb arall sydd yn sydd wedi cael ei taro efo'r virus erchyll yma. Dwi'n di adrodd cerdd nesaf, chydig bach yn sgamnach, cerdd sy'n fod yn ddoniol, ond cwch chi ddiniadu hynny. Nes i sgwennu hon yn ystod yr wsos yma, jyst yn ymateb i'r busnes, y busnes panic buying yma, ond hefyd mae'n rhyw fath o gerndirged i'r holl bobl yna sydd allan yn ymgymryd a thasga dydd i ddydd i'r bobl hynny sy'n methu gwneud. Nid i pobl sy'n ymynysu a'r pobl yna sy'n y pobl hynna, pobl mwy o bregus mewn cymdeithas sydd methu wrth gwrs
ond mae'n gymaint o rwydweithiau gwirfoddol a felly wedi cael ei sefydlu yn wedi'i yn Gaernarfon yma. Felly enw'r gerdd hon ydy Rhestr Siopa Agnes Drws Nesa. Mae Agnes o Drws Nesa, gradurras, mae'n ddynas dda, yn ei thun ym myll llio, tra bo'r byd i gyd o'i go. Heb allu myned bellach, un ôl bwyd o'r little bach. Yw reigan sydd mor fregus, o'r hael, aedi ar wys. Yn oriau dy y feirws, yn oriau dreng bollio'r drws. Mae o'n neis, mae'n gymwn asŵr, yn fo iawn, na i fo ŵr. Sardines, beans, deg taten bob, steak rybau, stoc o ryw bob, bara, reis, tri ffac o brons, afalau, cnwd o felons, wyau fil, ravioli, hadau ceirch a thyn bwyd ci. Chelsea bun, heb fel ynwy, dau oen uwd a ffwdi nwy, wyth pei cig, un pei vegan, un risol a chapri syn. Tiwna, beef, tiniau o bus, horlicks a diod barlys, bisto, iau a chiwbiau stoc, noodles a thymtheg hadog. Bara rhig, gwlash a bri, sawl ein a thym salami. Gato, mango, halen môn, meddys a theisan mafon. Dwy aist bun, rhywun hynaws, jar bwstad, cwstad, sos caws, pate lyxt, saith pote laeth, paella fewropeaeth, dwy fflan a thwb candy floss, cwdyn o avocados, dogyn o sŵp a deugain swej, sushi a thrigain sausage, ffa o ffrainc, blawd gluten free, anolaf, deugain chili. Diolch yn fawr. Diolch o galon o Sian. Wedi mwynhau'r cerddi yna'r arw. Dwi'n mynd i feddwl am sausages yn yr un ffordd eto, dwi'n meddwl. Ia, diolch o galon. Mi fyddwn ni yn gweld Osian eto hen rhyw ddeg munud i gyd feirniadu y gystadlaeth haikus. Felly, os nad ydych chi wedi cael eich haiku i fewn erbyn hyn, brysiwch, mae gennych chi rhyw funud neu ddau ar ôl. Yr ola am beirdd ni fydd yn darllen hynno ydy Caryl Bryn. Dwi'n chi'n angen i fi i hael gyflwyno hi, dych chi gyd yn gwybod amdani erbyn hyn. Dwi'n edrych ymlaen yn arwa ti set hi, felly awn ni drosodd nôl at Caryl Bryn. Da ni'n mynd clywed Caryl Bryn, ydyn? Ie, mi Caryl jyst mynd at laptop o siarad os di hwnna'n gweithio. Dos at laptop Osian, Caryl. Gwrwch y magic trick eto. O, dwi wedi mynd yn confused i gyd, Wen. Na ni. Iawn, iawn fel o Wen, champion. Sori, dwi angen yn sgrin laptop i'r mwyn darllen hefyd, sori. Ia, cyrdd i byrs gyda fi, i chi heno, dwi'n gwir, a dim byd mor jolly, wel dim jolly, ond upbeat ar ei osian. Cerddi hon, nes i sgwennu ar gyfer Gornest Dalwr, nath ni wneud faint yn ôl yn. Chydig o'r snosa yn ôl. A enw hon ydy Melis, a dwi eisiau sgwennu hon i Osian ag i Elis Dafydd, cael ei ail shout-out heno, dwi'n fi. Gormod o lawer. Ia, Melis ydy enw hon. Mewn poced bach yn siaced dre, yng nghanol hen jiwi'n gym a derbynebau, mae tri sy'n deall wedi ymhel yn chwil i rannu gofidiau. Codwn fydra a gwrando ar dincel rhyw nodau byn croni ers amser maith. Daw taith tri yn un, a'i therfyn yn fama am heno, am unud, nes y daw'r diwrnod nesan rhys ydyn o lawer i'n hawlio. Rhwngwyn cymachlyd ar gwawrio a thra bogofidiau'n gwywo, mae'n iawn i adael i lefrith syro a blasu'r melyster yn y gwyn. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni. Gwych. Diolch o galon, Caryl. So chi'n rhoi cymeradwyaeth i'n 3 bardd ni dros yn rhithiol, lle.
just gyrwch fatha vibes, neu chwi snapio yn rhywbeth, neu gyrwch yn dros, ond be bynnag, clap, clap. Hynny o'n i, rhaid 5 munud bach arall iddyn nhw gorffan yeah. i haikus, ia? Ia. Os da chi ddim di gyrru haiku, gyrwch chi rhag blaen. Mae yna clap, clap, clap un, clap, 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 gwych, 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 wuuu, da iawn, pawb. A wedyn mae yna clap, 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 clap. Cymeradwyedd hollol feddarol gan Isis Lewis. Oh, gwych. Ydy'r beirniad? Ydy'r beirniad yn barod? Na, dim ond. Gyrru'n y gyd i chi ar yr... O, reit. Do, reit. O, di ar, rhwng ni rhyw chydig funudau eto. Rhwng ni'n mocio'n Glasgow. O ie, mae yna contingency da yma o Glasgow. Mae yna fwy nag un o Glasgow yma. Roedd hi'n o'r cogledd. Ie, roedd hi'n gwybod. Yn pwyna di dda? Dwi'n bod yn ymwneud ddienw. Ie, maen nhw'n beirniadau hyn yn ddienw. O. Yn y cyfamser, dwi'n gallu hysbysau fi llywed Cari Bryn yma. Diolch, Sara. Rhaen ni, pawb ar y sgrin. Prynwch fe. Tra bod Caryl a Osian yn cael cyfle i feddwl, nawn ni roi chydig o newyddion y stamp i chi, ie. Mae y gwanwyn yma yn amlwg wedi bod yn un anarferol. Dyl ddim wedi troi allan fel da ni wedi disgwyl. Mae'r rhifyn, oedd ni wedi... Mae fi a'i llir teitws i fod yn gorffen PhDs le ni. Oedd Iestyn i fod yn prodi. Mae wedi prodi ond nid fel oedd y cynllun wedi mynd. Ac mae Syd Lewis wedi bod yn Glasgow. Wedyn oedd hi'n wanwyn chaotig heb coronavirus. Ac oedd ni wedi eisiau penderfynu na fydden yr rhifyn y gwanwyn y byddaf o'n rhifyn haf bumper. Ac mae coronavirus jyst wedi profi bod ni'n gwneud penderfyniad cywir o lan llaw. Felly mae rhifyn yr gwanwyn haf yn y broses o gwleidyddiad i gilydd. Ac da ni'n gweithio ar y funud y cynllun ydy i dal i orgraffu fo, ond y bydd na elfen digidol. O, sbiwch gwych di'n hyrwyddwyr ni ar y sgrin. Yeah. Mi fydd o'n rhifyn digidol a printedig. Da ni'n gweithio ar y pethau yma. Fydd o'n gret, jyst trwstiwch ni. Felly dyna, lle da ni arni o ran y cylchgrawn print, mae y wefan yn dal, mae yna eitemau newydd ar y wefan yn wythnosol. Da ni ar, wedi di sôn yn barod, da ni ar y mis bwyd ar y funud. Mae gennym ni fus cyfieithu yn dod ym mis Mehefin, felly gwych chi edrych ymlaen at hwnnw a dechrau meddwl os gennych chi'n rhyw syniadau. A na i drosodd i Iestyn am i gytho sôn wrthych chi am ein noson fyw nesaf ni. Reit, ia. Yeah. So, na i sôn yn gyntaf am y peth nesaf sy'n gennym ni o'r math yma ymlaen cyn i fi sôn am y nosweithiau yma. So, da ni wedi sôn am, o, mae Gres Elin wedi cyrraedd, Gres Elin y gath. O, bydd hello, Gris Elin y gath. Da ni. Joy a cath. Yeah. So, fel ni'n dweud, mae just a bod yn union flwyddyn ers i ni ryddhau y gyfrol yma gan Caryl Bryn. Union flwyddyn i dydd Iau nesa, oeddwn ni yn lansio cyfrol Caryl yn y Clwb Hwylio yng Nghaerfon, yng Nghymru Llydd o Bobol Ddifur, a gafon ni noson wych. Felly nos Iau nesa i nodi union flwyddyn ers rhyddhau'r gyfrol, mi fydd ar ein cyfri Instagram ni am 8 o gloch, mi fydd Marged Tudur yn holi Caryl Bryn am y gyfrol a'i chynnwys. So mae hwnna'n gyfle i fynd dan groen beth sy'n yn y gyfrol a holi chwestiynau hyn i Caryl a Marged. A mae hwnna yn ddigwyddiad am ddim, ond mae Caryl yn mynd i fod yn dewis elusen y medrwch chi gyfrannu ato fo os da chi'n dynuno gwneud hynny tra da chi'n gwylio. So hwnna di peth nesa, a wedyn mae'r nosweithiau llenyddol yma, fatha hon, da ni'n mynd i fod yn gwneud hyn yn fusol am well, y cyfnod da ni'n gallu rhagweld o'n blaenau. Felly mae'r noson llenyddol nesa ni'n digwydd union fis i heno, a da ni'n sef nos Wener yr 8fed o fai, a da ni'n cynnal noson llenyddol efo beirdd ac awduron o'r cymoedd. Felly hwnna, ia, nos Wener 8fed o fai am 8pm, fydd o'r un system ar noson yma, felly fyddwn ni'n hyrwyddo dros yr wythnosau nesaf.
Mae gennym ni Morgan Owen, mae gennym ni Nerys Bowen, mae gennym ni Elined Winnie, a da ni'n gobeithio bod gennym ni amballu enw arall i ychwanegu'r line-up hefyd. So dyna beth sy'n digwydd dros y mis nesaf falle. Da ni hefyd, sôn am Instagram, da ni'n mynd i fod yn cael Instagram takeovers bob dydd Sadwrn, felly mae'n berson gwahanol yn mynd i fod yn cymryd drosodd ein cyfri Instagram ni bob dydd Sadwrn am y misoedd nesaf hefyd. So mae'n ddigon o bethau yn digwydd dros y we i'ch gadw chi'n ddiddan ac yn ddifur dros y misoedd nesaf yma. Ydy'n beirniad ni'n barod felly? Ydy'r casgliad ar yr... Dach chi di? Reit, gan i gael drysau yn y cefn felly, a gan i dawelwch os gwelwch yn dda. Di pawb sydd eisiau cyflwyno Heiko wedi gwneud hynny? Doedd yr ail chlerwyd wedi bod efo ni. O, sawl. Rheolwyd yn bellau cymdeithasol, ond dyna ni. Mae'r bobr gyntaf yn mynd i Heiko, oedd hi'n ddirdynol iawn, oedd y ddain yn cytuno bod hi'n amserol iawn yn cyfnod sydd ohoni, efo'r pasg, lle yn hytrach na coronavirus. Felly, yr Heiko buddigol ydy, gai faddau i ti fel menyn oer yn toddi ar hot crot bynsam. Ia. O, hoffi hwnna. Gan pwy o'n hwnna? A wnaif yr hot cross bynsan sefyll ar ei draed, os gwelwch yn dda. Neu jyst deud o beth yn y grŵp chat. Ie, yeah, jyst deud o beth yn y grŵp chat. Galw efo, mae'r eildro. Galw efo, mae'r eildro. Hot cross bun, a hot cross bun yn unig. Neu di presenoldeb yn glir i mi, os gwelwch yn dda. O'n i'n mynd da allan dde, ond yn y wladfa, maen nhw yn aros deirgwaith, maen nhw'n canu'r cyfwad deirgwaith cynsefyll. Ac oes i heart attack yn steddfod y wladfa fel un i, yn meddwl bod y bardi marw, achos oes i'n arall wedi gweld yna'n digwydd ydy'n ffilm hedd wyn, maen nhw'n othaf genuine thing maen nhw'n gwneud yn y wladfa. Ni dda, hwnna! Bydd yr ail droi yn digwydd ar i oed. Ie. Ydy Wolf Crispin. O, wrth gwrs. Rhon gyfarchion, dwi. Gito Dafydd. Rhaid gan bod chi'n methu gweld chat, Gito Dafydd. Na, sori. Ydy'n sori bod o ddim nilt, ydy'n sori bod o ddim wyndyn i fyny. Fwyr yn cyrraedd yma. Ona wellna'r un goron. Wel, mae Gito Dafydd a Gosian wedi gwneud rhyw fath o... Yna, ie, codi llaw ar Gito a mennill o Gosian, dwi'n meddwl. Reit, so, fydda ni'n gwybod pwy di. Sori am ennill, gret, diolch gyto am wyndio fo i fyny. Gyto Dafydd Sir wedi ennill gyfeillion. Os na fatha ail a trydydd am chydig bach llai o glod mawl a bri, ond dal glod mawl a bri. Rwy'n to glod. Y dogon o fri. Sorry. Nid y blwyf yn ast, ac nid wyf chwaith yn gweini ddigir o sy'n brecwast yn ail. Yeah. Nid eto? Yn drydydd oedd, nid y blwyf yn ast, ac nid wyf chwaith yn gweini ddigir o sy'n brecwast. Dwi'n meddwl ma'n Nicky Beach o hwnna, ie? Ac yn ail oedd... Yn ail oedd, ffwl y corner bach, dyddiau gorau heibio, ond cei wneud y tro. O, mwl y corner. Pwy yw'r bardd y mwl y corner? Llyr Gwyn Lewis, dwi'n meddwl. O, da iawn chi, boys. Sorry, Llyr Anghywir. Llyr Anghywir. Llyr Titus? O, gosh. Sef yw'n gofyn ti'n fardd, Llyr Titus? O, ie. Diolch o'r, mi fydd y dair yna yn ymddangos ar blaen y stamp gyda Cenetad y Beirdd. Diolch yn fawr i chi am yrru eich holl haikus i ddewn. A dyna ni am hynod, dwi'n meddwl, ie, Iestyn? Ie, sgen i'n byd mor arall i ddweud, mond i ddiolch o galon i chi gyd am ymuno fy ni o'ch cartrefi a gobeithio am fywyd bod chi gyd yn cadw'n saff ac yn ddiogel yn yr adeg rhyfedd yma. Gobeithio bod ni wedi dod ar ryw fymryn o gyswyr i chi efo'r noson yma. Fel da ni'n dweud, arbrawf oedd heno gweithio pethau allan, os oes gennych chi unrhyw adborth caredig. Defnyddiol, gyrwch neges draw, unrhyw beth o'n i'n gallu gwneud yn well, gwneud yn wismwydd neu tips ar sydd, chymon, os da chi'n whiz kids technolegol ac efo awgrymiadau ni, fysa ni wrth y bod yn clywed gennych chi. Neu os da chi jyst eisiau dip am mor wych oedd yn oson, croeso chi ni hynny hefyd. Da ni ddim o dan uwch ben derbyn hynny lly. Ia, diolch yn fawr i chi.
Ac... Nos da gan y beirdd I gyd e? Na I ddad riwtio'n oedden nhw'n gydeud nos da. O, mae Gres Elin yn ôl. O, Gres Elin. Babi! Wel, sa'n ni gael rhywbeth a theme music I dda... We've enough. Ie. Dwi'n gallu dod I blaen I fel hyn. O, ie. O, nech.